tsoom phooj tsoom ywg los yog ib tsoom kwv tsoom tij, tsoom nam tsoom txiv los yog tsoom nkauj tsoom muam. Hnub no yog ib hnub kws nim no sij hawm zoo na. Hnub no yog hnub vas thib 13 lub 1 hlis ntuj 2021. Tau peb hnub no los khwv khwv kawg li hab, kuj tsis tau tawm ntsej tawm muag mus thaij mus tsom nyuam ub nyuam no hab. Ces tag kis no sawv ntxuv kuv yuav los has peb lus lug rau peb ib tsoom phooj tsoom ywg sawv dlawg tau sib ntsib rau saum huab saum cua. Tus has tas xav nov los kuj lam noog, tus ho tsis xav nov los ho zam lub txim pub hab na ib tsoom phooj tsoom ywg. Lub sij hawm no mas yog lub sij hawm kws kaub kaub nab li vam vam meej, tab sis mas yog tus muaj ces kuj yog vam meej rau nws tus kheej na. Ho yog tas tus tsis muaj ces yeej tsis vam meej na hab. Nyob li ntawm kuv Pov Thoj kiag los kuj yeej tsis vam meej rau kuv hlo li hab ne. Vim rau qhov tas tsis vam meej no mas yog yus tsis muaj kev txawj kev ntse, los yog yus tsis muaj lub laj lim tswv yim kws yuav mus khwv koob yus tus kheej ces xav tsis vam meej rau yus xwb. Kuv lug has peb lus lug rau peb sawv dlawg tau nov tau noog los yog tsis yog los sawv dlawg zam lub txim pub na. Vim rau qhov tas luag tus tuab neeg txawj tuab neeg ntse los yog tus tuab neeg muaj lub laj lim tswv yim khwv noj khwv haus, ces luag pab tau luag tus kheej ces txhua tsav txhua yam nyob rau luag lub neej yam twg zoo los luag yeej tau siv yam. Tej tub tej ntxhais tej me tub me nyuam luag yuav xav kawm txawj kawm ntse dlaab tsi los luag tau tag nrho, ces xav li vam vam meej rau luag. Tab sis zoo li kws kuv no ces yug tsis muaj kev txawj kev ntse, tsis muaj nyab muaj txaj, koj yuav mus qhov twg los twb tsis tau hab no na yog, ces xav li tsis vam meej rau yug na. Mas lub caij tam sim no yog lub caij kws suav dlawg lug sib tw kev txawj kev ntse, los yog sib tw kev muaj nyab muaj txaj. Tab sis mas yog ib xya txha txawj tw ces kuj yog tau lub neej zoo, lub neej vam meej. Tab sis yog muaj ib txha nws ho tsis paub no ces qhov no yog ib qho kws yuav ua rau lub neej los yog lub cuab lub yig yuav puam tsuaj puag ntsoog hab. Puam tsuaj puag ntsoog yog li cas? Tam sim no mas kuv has lub lug no mas thov dlawg zam lub txim pub na. Tam sim no zoo rau cov tuab neeg txom nyem, tuab neeg txom nyem moog nrog tej kab tej khw, moog rau qhov zoo, teb chaws vam meej ib yam puag Vias Cas, Xeev Khuam, Phu Xab Vam, moog rau Loos Pab Npas tej ntawd los luag moog tsis tau na, tsis tau moog pum kev txawj kev ntse, tsis tau pum kev kaub nab ntawm luag tus kheej ces kuj zoo rau luag lub neej. Qhov ib. Qhov thib ob tuaj moog los yog luag tsis tau muaj tej nuav lug siv na, tej nuav lug siv ces qhov txhua qhov chaw los qhov vam meej li cas los tsis pum na, ces tsis muaj kev nyuaj sab ntxhov plawv dlaab tsi hlo li os. Ces qhov no mas kuv xav tas lam has rau peb ib tsoom phooj tsoom ywg. Qhov no mas yog qhov kws nws yuav rhuav tshem yug lub xub moom los yog tas yuav rhuav tshem yug lub hlwb los yog tej txwj nkawm na. Zoo zoo noob nyoog twb muaj 50 60 xyoo los luag tseem yuav muab lub neej rhuav tshem hab na, ces qhov no qhov nws tsis zoo ib tsoom phooj ywg. Tsis has nyob rau teb chaws no teb chaws sab ntuj tim ub tim no, qhov no kuv lam has ib lu lug tso pov tseg nrug huab nrug cua yom. Ces kuv xav tas li cas los peb yuav tsum tswj peb lub sab lub ntsws, los yog peb tswj peb tus kheej kom zoo zoo na ib tsoom phooj ywg. Vim rau qhov tas tam sim naj nub nwg nuav los yus twb pum tej tub tej ntxhais tav nkauj tav nraug tag, luag twb mus kawm maj vib thaj nyas lais tag na. Los tej txwj nkawm ntawd tseem sib nrauj sib tso vim yog qhov twg? Yog qhov nuav nkaus xwb na, txuj kev nyuaj sab naj nub ntawm nuav na. No ces kuv xav tas peb yuav tau lug pauv peb tus kheej hab. Yim vam meej los kuv xav tas yim zoo rau peb lub cuab lub yig, qhov no yog ib qho zoo yom. Ho kev nyaj txag no los thaum tsis muaj nyaj tsis muaj txaj ces nws tsis muaj dlaab tsi os. Tiam sis txhua thaum muaj nyaj muaj txaj lawm ces nam los xav fawj txiv los xav fawj ces thaum no ces ib sij huam lub cuab lub yig twb ho puag ntsoog hab no na. Ces kuv xav has tas peb yuav tau tswj fwm peb lub neej los peb lub cuab lub yig, peb tus kheej kom zoo zoo hab. Has txug kev nyiam ua moog tawm rooj ua pleeg ua yi, peb txawm muaj ib pob nyaj ib pob txaj, pob ho yog pob kws yuav puag yug suv hab, Tab sis peb yuav tau tswj hwm peb tug tuab neeg kom zoo zoo hab na ib tsoom phooj ywg. Tuaj plag ntshis xwb, ua caag nam txawm sis muaj nam vaj nam tsev, txiv muaj txiv vaj txiv tsev, me tub me nyuam los txawm sis tsis muaj nam tsis muaj txiv, txawm sis ua ntsoj ua ntsuag, ua ntsuag caj taag li lawm. Qhov no yog ib qho kws tsis zoo rau peb lub neej. Yog li ntawd kuv xav has rau peb ib tsoom phooj tsoom ywg thoob plawg lub qab ntuj no has tas peb ua tuab neeg nyob ces yog vam vam meej ces peb yuav tau vam meej tag tag na, tsis txhob tas vam meej los tuaj plag ntshis xwb yuav ua li caag los ua tau ib tsoom phooj ywg. Kuv lam los hais peb nyuam lu lug rau saum huab saum cua rau peb sawv dlawg tau hnov. Tej txwj nkawm tsis yog tej nam tsev los yuav tau ua tuab quas zoo xav hab, ua tuab quas zoo xav. Koj xav tas koj lub neej no tsis zoo na, es koj yuav muab rhuav tshem koj mus yuav tus tom ntej tej yam yuav zoo. Qhov ntawd yog txuj kev yuav yuam kev rau peb cov nam tsev na, kuv hais rau mej na. Ho peb cov txiv tsev los tuab yam nkaus hab. Koj mus pum tus tod mas zoo tshaj plawg li na, has lus mas has qab zib tshaj plawg. Tab sis qhov ho yog qhov kws peb yuav yuam kev os. Ces kuv xav thov lus has peb lu lug rau peb tsoom phooj tsoom ywg, cov txwj nkawm, cov nam tsev txiv tsev sawv dlawg. Phab nyaj nyas peb yuav tau tsis txhob tseg peb tej me tub me nyuam ca ua ntsoj ua ntsuag. Ua ntsoj ua ntsuag los ca mus ua ntsoj ua ntsuag tuag na, es txhob ua ntsoj ua ntsuag kws nim no caj. Es kuv xav hais li no rau peb sawv dlawg xwb. Kuv tus kheej los tej zag luag tej xav tas has npaum ntawd tab sis ua cas nws twb ho tsis zoo hab yom. Tab sis kuv tus nuav mas kuv has ncaj rau mej os. Yog tas kuv tus nam tsev muab kuv rhuav tshem es nws ho mus nrhav los mas qhov no mas kuv yeej pab tsis tau kuv tus kheej lawm lauj. Peb txiv neej txawm zoo txiv neej yawg mus cas txawm yog nom yog tswv los peb pab tsis tau na. Tab sis yog kom tas kuv tus nuav kuv cia yuav muab kuv lub neej rhuav tshem lawm no kuv xav tas yuav tsis pub muaj na. Hais rau peb tsoom phooj ywg tau sawv dlawg tau hnov. Peb yuav tau kws vam meej los yuav tau vam meej tag tag na. Muaj ib lub tsheb zoo caij los ca yug ib tug txwj nkawm lug caij. Muaj ib lub vaj tse zoo nyob los ca yug ob leeg tau nyob, ib lub txaaj chaw zoo pw los ca ob leeg tau pw. Es tsis txhob ca lwm leej lwm tug mus lug nrug yug tej txwj nkawm pw na. Yuav tau kws xyuam xim tag tag na ib tsoom phooj ywg. Es kuv lug hais ib ob peb lu lug rau peb sawv dlawg tau mloog. Mej txawm yuav thuam kuv los yeej tso kev tso cai rau mej sawv dlawg thuam li os na. Yeej tso kev tso cai rau sawv dlawg thuam. Peb tawm no ces peb tsis pub, peb tsis tas yuav tsis pub thuam, thuam los yeej tau. Tsaam puav kuv qha mej hab, tsaam puav mej ho qha kuv hab, peb ua kwv ua tij ua phooj ua ywg nyob peb yuav tau lug sim qha, peb lub neej xaav li muaj qhov kws zoo moog na. Ua li has, tsaus ntuj chim no tsaus tsaus ces nyob nraum zoov no na tsaus tsaus huab ces taws fais xwb puv tsis tshua tseb no sawv dlawg zaam lub txim pub. Peb ua tuab neeg nyob ces zoo ces yuav zoo tag tag, kaub nab ces yuav kaub nab tag tag rau peb tug kheej. Qhov nuav na qhov kws naj nub nuav peb lub cuab lub yig los peb lub neej yuav puag qhov nyuam dlaav li kws ib nyuag xib no xwb na. Qhov no yog qhov kws yuav lug tshem peb na. Es kuv los hais no rau peb tsoom phooj tsoom ywg. Mas tsis taag li ntawd los peb tej tub tej ki tej tub tej ntxhais nim nuav los yuav muaj kev puam tsuaj rau peb hab, yog ua cas luag tej nam tej txiv luag muaj muaj ces tej tub tej ki luag xav yuav lub kws 2 lab 3 lab los luag yuav tau rau luag tej tub tej ki ces luag siv. Ho yug txom txom nyem ces txawm yog lub nyuam paub tsib xeem xwb los yug twb yuav tsis tau rau puab hab. Ces qhov no ces qhov yuav lug rhuav tshem yug tej tub tej ntxhais tej kev puam tsuaj puag nroog nyob rau naj nub nim nuav hab ib tsoom phooj ywg, kuv hais rau mej. Vim yog ua cas tij taij taij tij laib kiag ib lub lawm los tshuav kwv na, kwv nyob nrog quav ntshis, kwv taij taij kwv laib kiag ib lub lawm los tshuav tug yau hab. Qhov no yog ib qho kws nyuaj sab tag tshaj plawg rau peb lub neej yaav laug tam sim no na. Mas yog ib qho kws ua txuj twg los yeej tsis zoo. Thaum peb tam nuav na, peb tam 20 los yog nuav mas kws peb mus tham hluas nkauj los peb twb tsis muaj lub teeb khoom taws na, peb mus tham hluas nkauj los peb mus kom taw lab xwb. Zoo li kws kuj muaj kev nyuaj sab rau ntawm peb tus kheej, tab sis mas peb tsis muaj kev pluj kev tuag, tsis muaj kev yuav mus ua li yam tsis zoo rau sau tej zeb roob tsuas los yog tej tsag dlej tsag aav tej ub no na. Nim no peb tej tub tej ntxhais ces puab muaj tej nuav zoo siv kaub nab ntawm puab tus kheej lawm. Tsheb los puab muaj caij lawm, puab xav ua li cas ua tau. Thaum paub sib pus mus ua dlog ua dlig no ces ua rau peb tej nam tej txiv yuav lug poob nyaj poob txaj, yuav muaj plaub muaj ntug rau peb tej nam tej txiv ces muaj txuj kev nyuaj sab mob hlwb rau peb tus kheej na. Mas kuv xav li lug hais peb nyuam lug no xwb. Suav dlawg nyag yeej paub paub nyag lawm, tab sis qhov no mas tsis tsim nyog, tab sis mas hnub no yog tsis muaj ib qho dab tsi los yus tawm rau huv tej movie no ces kuv xav lug hais peb lug. Thov suav dlawg ho zam lub txim pub kuv na ib tsoom phooj ywg, kuv lug hais peb lug no rau peb xwb. Txawm has lug yog los peb ho yuav, lug tsis yog los thov zam txim pub rau kuv Pov Thoj hab na, ntawm kuv tus kheej hab. Kuv yeej tsis xav has hlo li. Tib naj nub nwg nuav ces peb tej tub me nyuam los yeej yog muab tej nim no kws tus tooj no coj lug tawm tsam xwb, tij laib hlo lawm los tshuav kwv, kwv laib hlo los tshuav tij, nug laib hlo los tshuav muam, muam laib hlo los tshuav nug. Tam sim no mas nyuaj peb tej laug no lub sab lub ntsws kawg nkaus no ib tsoom phooj ywg. Es ib hnub los ib xyoos no koj twb khwv tsis tau li kws 1 lab na. Es ib lub xuv tooj no twb yog ib ob lab lawm, koj yuav ua caag yuav tau rau puab siv? Ces thaum no puab yuav muab txuj kev pluj kev tuag lug lwv rau lub xuv tooj no xwb los thaum no ces yus yeej yuav tsis pum qab ua li caag rau yus tus kheej ces xav los nyuaj nyuaj sab nyuaj ntsws. Kuv xav tas los leej twg muaj muaj nyaj yuav tsis nyuaj tab sis mas zoo li kuv Pov Thoj no ces nyuaj sab kawg nkaus na. Ces yog li ntawd kuv xav tas li caag los peb tej txwj tej nkawm, peb yuav tau lug sib hlub na, peb yuav tau lug sib hlub, peb yuav tau txhawb nqa peb tej tub tej ntxhais na. Es txawm has tas tsis muaj lub nyuam zoo zoo los yuav ib lub nyuam tab taub rau puab siv, kom puab ho tau mus cuag tau puab tus hlub los yog puab nplooj sab nplooj ntsws ua li ntawd na. Es peb yuav tau has txhua hnub txhua hmo rau peb tej me tub me nyuam kom ua qhov zoo xwb, tsis txhob mus ua lwj ua lam ua dlog ua dlig, mus quav yeeb quav tshuaj, mus ua lwm yam tej yam tsis zoo rau peb tej laug na. Naj nub nwg nuav ces yeej muaj cov sib ntaus sib tua, koj yuav txwj yuav nkawm rau los qhov kawg, koj twb muab nyaj muab txaj mus nta puab tej txwj tej nkawm rau puab los muaj qhov quav yeeb quav tshuaj puab cov mus sib ntaus sib tua ua rau tej laug ca le kws muaj kev poob nyaj poob txaj, muaj plaub muaj ntug rau tej laug. Qhov kawg ces yus cia rov qab muab yus mus kaw no mas ib tsoom phooj ywg, yog ua li cas hais li ntawd. Thaum tsis tau muaj me tub me nyuam mas yus mas ntshaw ntshaw kawg no, yus mus ua neeb ua yaig, yus mus nrhav tshuaj li ub li no, ib tug ib qho tshuaj no txawm yog nim no 12 22 los koj yuav tau ua kom muaj, tab sis mas thaum no ces yus muaj tub muaj ki tuaj ces tej tub tej ki yuav coj yus mus kaw no. Ces qhov no yog ib qho kws yus txuj kev ntshaw los kws tsis txawv txuj kev ntshaw na. Ua no ces xav li xav ntawd, li cas los tej txwj nkawm lawv tau sib hlub, nam lawv yuav tau qhuab qha me tub me nyuam, txiv lawv tau qhuab qha me tub me nyuam, pab kom zam tau txuj kev kws yuav mus tsuj tej nyuag xuav paug lawv nyuag ho chob ko taw ho na, yuav mus quav yeeb quav tshuaj tej nyuag ho na. Ces yog li ntawd peb yuav tau kws no lug sib hlub na, lug sib hlub, lug sib txhawb sib nqa, peb yuav tau lug sib hlub, lug qhuab qha peb tej me tub me nyuam kom zam tau txuj kev no es xav li tsis muaj kev puam tsuaj puag ntsoog rau peb tus kheej los yog peb tej txwj nkawm es xav li tsis nyuaj nyuaj sab ne tsoom phooj ywg. Ces hnub no kuv lug tawm me ntsis ntsej tsis me ntsis muag li no rau peb suav dlawg tau pum tau hnov. Tsis yog li, tsis yog lug hab tsis zoo li, tab sis mas has tej lug yog los peb yuav na, tej lug tsis yog los tso mus nrug puab nrug cua. Nim no kws ho xob xav li caag, ho qhov tas tsis zoo los yeej meem sau ntaub sau ntawv tuaj qha tas ua Pov Thoj koj has no tsis yog lawm na, mas lwm zag koj xob has lawm los qhov no kuv mam li pauv kuv tus kheej na ib tsoom phooj ywg. Es peb lug sib ntsib li no xwb, lwm naj lwm zag peb mam ho sib ntsib dlua hnub tom ntej no na. Es nyob zoo suav dlawg, kom xyoo laug tag xyoo tshab tuaj, 2021 tuaj los peb tej txwj tej nkawm kom sib sib hlub tshaj qhov no ntxiv hab. Tsis txhob sib nrauj sib tso. Naj nub no tseem sib nrauj sib tso kuj qig li, yuav mus ua rau txiv mus nrhav tug tshab, nam yuav mus nrhav tug tshab los kuv xav tas ntshe lub neej yuav tsis txhob mus rau peb lub neej tom ntej. Cuaj hnub zoo 10 hnub zoo los ntshe muaj ib hnub tsis zoo rau peb hab os. Cuaj lus zoo 10 lus zoo los ntshe muaj ib hnub twg yuav rov qab ncu txug yus nim no tus nyuag qub txwj qub nkawm ntawd hab na. Es kuv has no rau peb suav dlawg xwb, txawm li cas los ob leeg roj ob leeg ntshav, ob leeg yuav tsum sib hlub mus kom kawg na. Es txhob has tas koj yuav tso rau tug tod mus hlub, kuv yuav tso rau koj coj mus rau tug peb hlub, txhob li hov na. Qhov yog txuj kev yuam kev na yog. Ces qhov no xwb, zam lub txim pub rau peb suav dlawg txhua leej txhua tug.